Kobi. Ghor osor khan ki bimar ahise koa? Oi, moi ekdam khushi ase. Etu koile moi YouTube te sai kena toh etu bimar bhal hoi jawa thaka toh moi ekdam huni thake na. Dikhi. Hoile bi moi toh ki la rasta para punjibo najane na thakise. Hoile bi moi la ghor osor khan toh, tai khan bi maiki bi dawai di jai thakise tai khan toh. Jai thaka toh, etu Notun Jivan la prayer home te jai na, jaise koi na huna para moi toh etu tai khan aha rati te tai la ghor te punjise. Ekdam bhal ase. Etu jaga te apni la bacha aru bhai etu jaga loi kena punji na, na pray kuri lobi. Moi toh kali Sunday night super te jai na toh aji morning punji na etu Dimapur te na? Hoi, Dimapur te punji na. Dimapur te ghor manu khan ase, etu prayer center jana khan toh. Hoi, hoi. Etu khan la gari loi kena ena punji kena ase. Acha, acha. Moi ekdam khushi ase. Isor para bishi rasta khuli. Praise the Lord. Kile koile moi toh, moi la bacha dawai te jai kena toh moi toh bhal nohobole jaga te jai kena aro doctor para bi bimar nadhure. Bimar nadhuribo. Ekdam nadhuri kena, bhal hobo nisna, bhal hobo nisna, eneka birai, birai thaki na 7 years hoise. Pap atma la bimar ase. Hoi, 7 years hoi kena aji tak. Aru aji toh etu Notun Jivan la prayer home te aha toh, moi la bacha aru bhai khan toh notun jivan hoi kena jabo. Praise the Lord. Moi ekdam khushi para ahise. Etu para Isor ke bi thanks ase aru etu Notun Jivan prayer house khola apni malik ke bi ekdam khushi ase. Kile dukhiya manu khan moi khan nisna bachai dibole laga etu jaga bonai dise. Moi ekdam khushi paise de. Praise the Lord. Di ase. Kile koile moi la bacha bimar bhal hobole la jaga toh moi toh kot jaga te bi nai koi na. Mon dukh hoi kena aru kandi kena thaka. Hoile bi aji Isor para ena punjai dia karne ekdam thanks ase de aru khushi paise de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Icha to hunise, kotha kuri sabi aru bacha ke. Ako. Kaka tanya. Naga sanai de. Thik reply di ase na, etia aste. Etia to jai kena improve paise na? Logote bhal para mili kena kotha kuri paribo. Icha to bishi khushi paise. Aru biya saman nakhabi de. Kan hunise. Icha to sob komor bikha bi bhal hoise na? Na? Komor ka ko. Tok sen thak mai ya da. Utu tu khumai le na. Hoi. Khumai le aste aste thing bi burn feel kuri na. Hoi, hoi. Ina komor bi ina bikai, ina pui ina aro buibo uthibo ina olop hilai hilai thakile to iman nabikai. Etu bitor te na lungs, kidney khan na, etu sob dawai para khai loise tu. Dawai bishi khar karne painkiller khan na. Etu para dawai nakhabi aji para. Dei, kan bi bhal hoise, etu bi bhal hoise. Sob asis pabi. Praise the Lord. Amen.